Wyobraź sobie, że stoisz przed zwykłym kościołem. Niewielka świątynia, spokojna okolica, cisza. Wszystko wygląda całkowicie normalnie, ale pod posadzką mogą leżeć setki ludzkich szczątków. Za ścianą może znajdować się zamurowana krypta, której od setek lat nikt nie otwierał. A w jednej z wież mogą istnieć pomieszczenia, których przeznaczenia historycy do dziś nie potrafią wyjaśnić. Polska pełna jest miejsc, które z zewnątrz wyglądają zupełnie zwyczajnie. Jednak kiedy zaczniemy zagłębiać się w ich historię, okazuje się, że skrywają opowieści znacznie bardziej mroczne niż niejeden film. Dzisiaj odwiedzimy 8 takich kościołów. Będą tajemnicze zgony, zaginione relikwie, zakazane krypty, dziwne legendy i miejsca, w których naukowcy do dziś nie potrafią odpowiedzieć na najważniejsze pytania. A numer 1. To miejsce od wielu lat budzi spory historyków, duchownych i zwykłych ludzi. Jedni uważają je za cud, inni są przekonani, że kryje sekret, którego nigdy nie poznamy. Dlatego koniecznie zostańcie do końca. Jeżeli lubicie takie historie i interesują Was najbardziej niezwykłe miejsca naszego kraju, zasubskrybujcie kanał Sekrety Polski. A teraz zaczynamy. Miejsce numer 8. Kaplica Czaszek w Kudowie-Zdroju. Już sam widok z zewnątrz nikogo nie przygotowuje na to, co znajduje się w środku. Mała, barokowa kaplica, żółte ściany, spokojny kościół, kilka drzew. Nic niezwykłego. Większość turystów przechodzi obok niej, nawet nie przypuszczając, że za tymi drzwiami znajduje się jedno z najbardziej przerażających miejsc w całej Europie. Bo kiedy wejdziesz do środka, wszystkie ściany zaczynają na ciebie patrzeć, dosłownie, nie obrazami, nie figurami, ludzkimi czaszkami. Jest ich około 3000. Każda należała kiedyś do prawdziwego człowieka. Między nimi znajdują się kości udowe, piszczele, żebra i łopatki. A to dopiero niewielka część. Pod podłogą spoczywa jeszcze kilkadziesiąt tysięcy kolejnych szczątków. Skąd się tutaj wzięły? Historia prowadzi nas do XVIII wieku. Proboszcz tej parafii podczas prac ziemnych przypadkiem natrafił na ludzkie kości. Najpierw było ich kilka, potem kilkanaście, następnie setki. Im głębiej kopano, tym więcej ich odnajdywano. Okazało się, że okolica była świadkiem wielu tragedii. Przez tę ziemię przechodziły armie, szalały epidemie, ludzie umierali tysiącami. Część z nich nigdy nie doczekała się normalnego pochówku. Kapłan postanowił, że wszyscy otrzymają godne miejsce spoczynku. Przez niemal 20 lat własnoręcznie układał odnalezione kości. Czaszka po czaszce, kość po kości. Efekt widzimy do dziś. Najbardziej niezwykłe jest jednak coś innego. Proboszcz przed śmiercią poprosił, aby również jego szczątki znalazły się właśnie tutaj. Tak też się stało. Można powiedzieć, że przez 20 lat budował własny grobowiec. To miejsce do dziś robi ogromne wrażenie, nawet na osobach, które odwiedziły już katakumby w Rzymie czy słynną kaplicę Czaszek w Czechach. Ale uwierzcie, następne miejsce jest jeszcze bardziej zagadkowe. Bo tam znajduje się budowla, która, według wszystkich zasad fizyki i architektury, nie powinna przetrwać nawet kilku dekad. A mimo to stoi już od ponad 350 lat. Miejsce numer 7. Kościół Pokoju w Świdnicy. Wyobraź sobie, że ktoś mówi ci: masz zbudować ogromny kościół, ale nie wolno ci użyć kamienia, nie wolno użyć cegły. Masz tylko drewno, glinę i słomę. I jeszcze jedno. Masz na to zaledwie rok. Brzmi jak przepis na katastrofę, a jednak właśnie tak powstał jeden z najbardziej niezwykłych kościołów w Europie. Z zewnątrz wygląda niepozornie. Nie ma monumentalnych wież, nie błyszczy złotem. Przypomina raczej ogromny drewniany spichlerz. Wielu turystów przechodzi obok, nie spodziewając się niczego wyjątkowego, a potem przekraczają próg i dosłownie zamierają. Bo wnętrze wygląda jak pałac. Setki rzeźb, ogromne galerie, bogato zdobione loże, malowane sklepienia. I wszystko wykonane z materiałów, które według cesarskiego planu miały bardzo szybko się rozpaść. Dlaczego więc ten kościół w ogóle powstał? Musimy cofnąć się do XVII wieku. Europa właśnie kończy wyniszczającą wojnę 30-letnią. Protestanci na Śląsku otrzymują zgodę na budowę zaledwie kilku świątyń. Ale jest haczyk. Warunki są niemal niewykonalne.
Kościół musi stanąć poza murami miasta. Nie może posiadać wieży. Nie wolno używać trwałych materiałów. A cała budowa ma zakończyć się w ciągu 1 roku. Dla cesarza był to sprytny sposób. Formalnie pozwalał budować. W praktyce liczył, że przedsięwzięcie zakończy się porażką. Tymczasem wydarzyło się coś zupełnie odwrotnego. Mieszkańcy zjednoczyli siły. Pomagali rzemieślnicy, pomagali kupcy, pomagała okoliczna szlachta. Prace trwały niemal bez przerwy i dokonano czegoś, co wydawało się niemożliwe. Kościół został ukończony. Ale największa niespodzianka miała dopiero nadejść. Minął rok, potem 10 lat, 100 lat, 200, 300, a budowla nadal stoi. Dzisiaj ma ponad 3,5 wieku. Przetrwała wojny, pożary w okolicy, zmiany granic i tysiące burz. Jak to możliwe? Do dziś wielu architektów uważa ten kościół za prawdziwy majstersztyk dawnego budownictwa. Jest jednak jeszcze jedna ciekawostka. Podobno nikt nigdy nie policzył wszystkich aniołów zdobiących wnętrze. Są ich setki, a może nawet ponad 1000. Jedni twierdzą, że ich liczba jest przypadkowa. Inni wierzą, że została zaplanowana według symbolicznego klucza. Dokumentów, które mogłyby to potwierdzić, nie odnaleziono. To właśnie takie drobne tajemnice sprawiają, że miejsce do dziś fascynuje historyków. Ale teraz przeniesiemy się jeszcze dalej, bo następna świątynia od dawna kojarzona jest z zakonem, który przez setki lat rozpalał wyobraźnię ludzi na całym świecie. Templariusze. Skarby, ukryte przejścia, sekretne symbole i tajemnicza śmierć człowieka, który próbował odkryć zbyt wiele. To historia, która brzmi jak scenariusz filmu, a wydarzyła się naprawdę. Miejsce numer 6. Kaplica Templariuszy w Chwarszczanach. Na pierwszy rzut oka wygląda dość niepozornie. Samotna ceglana budowla pośród pól. Żadnego dużego miasta, żadnych tłumów turystów. Tylko cisza. Właśnie ta cisza sprawia, że miejsce wydaje się jeszcze bardziej tajemnicze. Bo dlaczego zakon rycerzy, o którym do dziś powstają książki i filmy, wybrał akurat to miejsce? Kaplica została zbudowana pod koniec XIII wieku. Od tamtej pory niemal się nie zmieniła. Najbardziej zastanawiają jednak 2 masywne wieże. Na pierwszy rzut oka wyglądają jak element obronny. Znajdują się w nich nawet wąskie otwory przypominające strzelnice. Problem polega na tym, że praktycznie nie da się z nich strzelać. Historycy wielokrotnie analizowali konstrukcję. Doszli do wniosku, że wieże prawdopodobnie nigdy nie miały pełnić funkcji obronnej. Po co więc je zbudowano? Do dziś nie wiadomo. Jeszcze bardziej zagadkowe są podobieństwa tej kaplicy do jednej z najsłynniejszych świątyń średniowiecznej Francji. Niektórzy badacze uważają, że projektanci inspirowali się miejscem, w którym przechowywano najcenniejsze chrześcijańskie relikwie. Czy templariusze chcieli ukryć tutaj coś równie cennego? Nie istnieje żaden dokument, który dawałby jednoznaczną odpowiedź. Ale legendy żyją własnym życiem. Od ponad 100 lat mówi się o ukrytych podziemiach, sekretnych skarbcach i tunelach prowadzących poza kaplicę. Najbardziej niepokojąca historia wydarzyła się jednak znacznie później. Podczas jednych z wykopalisk archeologicznych zginął członek ekipy badawczej. Oficjalne śledztwo zakończyło sprawę, jednak okoliczności jego śmierci do dziś budzą wiele pytań. Wśród mieszkańców szybko pojawiły się plotki. Jedni twierdzili, że badacze natrafili na coś, czego nigdy nie powinni byli odkryć. Inni uznali to za zwykły zbieg okoliczności. Prawdy prawdopodobnie już nigdy nie poznamy. Ale jedno jest pewne. Kaplica Templariuszy w Chwarszczanach do dziś pozostaje jednym z najbardziej zagadkowych średniowiecznych zabytków w Polsce. A teraz będzie jeszcze dziwniej, bo za chwilę odwiedzimy miejsce, w którym od ponad 100 lat spoczywa ciało człowieka, którego rozkład podobno zatrzymał się na kilkadziesiąt lat. I właśnie ta historia sprawiła, że wokół kolejnej świątyni narosły dziesiątki legend. Miejsce numer 5. Archikatedra Oliwska w Gdańsku. Gdańsk większości osób kojarzy się z długim targiem, żurawiem i morzem. Ale zaledwie kilkanaście minut od centrum stoi miejsce, które od wieków budzi ogromne zainteresowanie historyków. Już z daleka robi wrażenie. To jeden z najdłuższych kościołów w Polsce. Jednak jego największe tajemnice ukryte są tam, gdzie większość turystów nigdy nie zagląda. Pod ziemią, w kryptach.
W XVII wieku wydarzyło się tutaj coś, czego nikt nie potrafił racjonalnie wyjaśnić. Po kilkudziesięciu latach od śmierci jednego z opatów postanowiono otworzyć jego trumnę. Obecni byli duchowni, byli również lekarze. Spodziewano się tego, co naturalne. Tymczasem, gdy uniesiono wieko, wszyscy zamilkli. Według zachowanych opisów ciało niemal nie nosiło śladów rozkładu. Skóra miała pozostać nienaruszona. Rysy twarzy były wciąż rozpoznawalne. Lekarze sporządzili szczegółowy opis wydarzenia, jednak nie potrafili wskazać jednoznacznej przyczyny. Czy był to wyjątkowy zbieg okoliczności, specyficzny mikroklimat krypty, a może coś, czego nauka tamtych czasów nie rozumiała? Do dziś nie ma jednej odpowiedzi. Co ciekawe, trumna nadal znajduje się w podziemiach. Nie jest jednak udostępniana zwiedzającym. I właśnie to tylko podsyca kolejne legendy. Ale to nie jedyna tajemnica Oliwskiej Katedry. Pod posadzką spoczywają także książęta pomorscy. Historycy są przekonani, że część dawnych pochówków nadal pozostaje nieodkryta. Dokładnych miejsc nie udało się jednoznacznie ustalić. Każde większe badania archeologiczne prowadzone w takich obiektach wymagają ogromnej ostrożności. Dlatego wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi. Jest jeszcze jedna rzecz, która przyciąga tutaj tysiące ludzi. Organy. To prawdziwe arcydzieło. Kiedy zaczynają grać, poruszają się ozdobne figury aniołów. Całość wygląda bardziej jak spektakl niż zwykły koncert. I trudno uwierzyć, że podobny mechanizm działa już od setek lat. Jednak nawet ta niezwykła konstrukcja ma swoją dramatyczną historię. Podczas potopu szwedzkiego wcześniejsze organy zostały wywiezione z Polski. Katedra musiała zaczynać wszystko od początku. Dzisiaj niewiele osób zdaje sobie z tego sprawę, a jednak historia tego miejsca pokazuje, że nawet najpiękniejsze zabytki potrafią przeżyć wojny, grabieże i pożary. Za chwilę przeniesiemy się tam, gdzie od wieków spotykają się dwie zupełnie różne religie – pogańskie wierzenia i chrześcijaństwo. A niektórzy twierdzą, że dawna energia tego miejsca nigdy całkowicie nie zniknęła. Miejsce numer 4. Klasztor na Świętym Krzyżu. Jest takie miejsce w Polsce, gdzie mgła pojawia się wyjątkowo często. Miejscowi od dawna powtarzają jedno zdanie. Kiedy szczyt znika we mgle, dzieje się tam coś niezwykłego. Brzmi jak legenda, ale historia tego miejsca naprawdę jest wyjątkowa. Na długo przed pojawieniem się klasztoru, Łysa Góra była jednym z najważniejszych miejsc kultu dawnych Słowian. To tutaj oddawano cześć bóstwom związanym z burzami i siłami natury. Do dziś archeolodzy odnajdują ślady dawnych kamiennych wałów. Nie wiadomo dokładnie, jak wyglądały odbywające się tutaj obrzędy. Nie zachowały się szczegółowe opisy i właśnie dlatego wokół tego miejsca narosło tyle legend. Najbardziej znana mówi o sabatach czarownic. Według dawnych opowieści to właśnie tutaj miały spotykać się wiedźmy z całej okolicy. Czy rzeczywiście? Oczywiście nie ma na to żadnych dowodów, ale legenda przetrwała setki lat. Później na szczycie powstał klasztor. Chrześcijaństwo zastąpiło dawny kult. Jednak dla wielu osób jedno nigdy całkowicie nie wyparło drugiego. Największą świętością klasztoru są relikwie drzewa Krzyża Świętego. Od wieków przyciągają pielgrzymów z całej Polski. Jednak jest jeszcze jedna tajemnica. W kryptach znajduje się ciało przypisywane jednemu z najsłynniejszych polskich dowódców – Jerzemu Wiśniowieckiemu. Problem polega na tym, że część naukowców ma poważne wątpliwości. Podczas badań okazało się, że wiek zmarłego nie do końca zgadza się z historycznymi zapisami. Czy więc w krypcie naprawdę spoczywa Wiśniowiecki? A może ktoś zupełnie inny? Do dziś nie udało się tego ostatecznie rozstrzygnąć. Historia klasztoru skrywa jeszcze jeden mroczny rozdział. W XIX wieku część zabudowań zamieniono na więzienie. Wyobraź sobie ten kontrast. Po jednej stronie mnisi, codzienna modlitwa, cisza, a za ścianą cele, więźniowie, kraty i ludzie odsiadujący najcięższe wyroki. Niewiele miejsc w Polsce łączy w sobie tyle różnych historii. Pogańskie obrzędy, średniowieczny klasztor, relikwie, więzienie i tajemniczą kryptę. A jeśli myślicie, że to już wszystko, to od tego momentu zaczynamy pierwszą trójkę. I właśnie tam znajdują się historie, które zna niemal każdy Polak, ale ich najbardziej mroczne szczegóły
pozostają zaskoczeniem nawet dla osób, które odwiedzały te miejsca wielokrotnie. Miejsce numer 3. Kalwaria Zebrzydowska. Jest takie miejsce w Polsce, gdzie każdego roku tysiące ludzi przestają być zwykłymi widzami. Przyjeżdżają tylko popatrzeć, a po kilku godzinach wielu z nich płacze. Inni modlą się, niektórzy idą boso. To właśnie tutaj od ponad 400 lat odbywa się jedno z najbardziej niezwykłych widowisk religijnych w Europie – Kalwaria Zebrzydowska. Już samo miejsce wygląda niezwykle. Rozsiane po wzgórzach kaplice, leśne ścieżki, strome podejścia, cisza. Ma się wrażenie, jakby czas płynął tutaj znacznie wolniej. Pomysł narodził się na początku XVII wieku. Mikołaj Zebrzydowski postanowił odtworzyć w Polsce krajobraz Jerozolimy. Powstały dziesiątki kaplic połączonych drogami symbolizującymi ostatnią drogę Chrystusa. Dzisiaj cały kompleks znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Ale to nie architektura najbardziej fascynuje ludzi. Największe emocje budzi misterium męki pańskiej. Każdego roku aktorzy wcielają się w postacie z Ewangelii. Dla wielu to po prostu przedstawienie, jednak nie dla wszystkich. W historii zdarzały się sytuacje, gdy widzowie całkowicie zapominali, że oglądają spektakl. Krzyczeli na odgrywających rolę rzymskich żołnierzy, obrzucali ich błotem, wyzywali. Nie dlatego, że byli złymi aktorami, wręcz przeciwnie. Dla części uczestników wydarzenia granica między historią a rzeczywistością po prostu znikała. To pokazuje, jak ogromne emocje wywołuje to miejsce. Jest jeszcze jeden ciekawy fakt. Karol Wojtyła odwiedzał Kalwarię Zebrzydowską od najmłodszych lat. Później wielokrotnie powtarzał, że właśnie tutaj kształtowała się jego duchowość. Nawet jako papież wracał do tego miejsca. Można więc powiedzieć, że historia Kalwarii wpłynęła również na historię całego Kościoła. A teraz czas na miejsce, które zna praktycznie każdy Polak. Tyle, że większość odwiedzających patrzy tylko przed siebie. Mało kto zastanawia się, co znajduje się pod stopami. Bo pod jedną z najsłynniejszych świątyń w Polsce ukryto sekrety, o których mówi się znacznie rzadziej. Miejsce numer 2. Katedra Wawelska. Jeżeli istnieje miejsce będące symbolem polskiej historii, to właśnie tutaj. Koronacje królów, najważniejsze uroczystości państwowe, królewskie pogrzeby. Każdy zna Wawel, ale bardzo niewielu ludzi zna jego najbardziej tajemniczą stronę. Zacznijmy od czegoś, obok czego codziennie przechodzą setki turystów. Nad wejściem do katedry wiszą ogromne kości. Dzieci słyszą zwykle jedną historię. To kości smoka wawelskiego. Brzmi pięknie, tylko że naukowcy mają inne zdanie. Według badań należały do mamuta i nosorożca włochatego. Ale legenda jest znacznie silniejsza niż naukowe wyjaśnienia, bo miejscowi od wieków powtarzają jeszcze jedno. Jeżeli te kości kiedyś spadną, dla Wawelu będzie to bardzo zły znak. Czy to tylko przesąd? Oczywiście, ale niezwykłe jest to, że ta opowieść przetrwała setki lat. Jeszcze ciekawsze rzeczy znajdują się pod ziemią, królewskie krypty. Większość osób myśli, że spoczywają tam wyłącznie polscy królowie. To prawda, ale nie cała. Niektóre grobowce są symboliczne. Część szczątków dawnych władców nigdy tutaj nie trafiła. Niektóre pochówki były przenoszone, inne zostały zniszczone podczas wojen. Są też osoby, których ciał nigdy nie odnaleziono. Najlepszym przykładem jest Władysław Warneńczyk. Zginął podczas bitwy pod Warną. Do dziś nie wiadomo, gdzie naprawdę spoczywa. Na Wawelu znajduje się jedynie symboliczny grób. Jest jeszcze jedna historia, znacznie bardziej tajemnicza. Od wielu lat pojawiają się osoby przekonane, że wzgórze wawelskie posiada wyjątkową energię. Niektórzy nazywają je jednym z najważniejszych punktów energetycznych Europy. Brzmi niezwykle. I oczywiście nie istnieją żadne naukowe dowody, które mogłyby to potwierdzić. A jednak każdego dnia można zobaczyć ludzi siedzących przy murach Wawelu z zamkniętymi oczami. Twierdzą, że właśnie tutaj czują spokój. Przypadek? Siła sugestii? A może coś więcej? Każdy musi odpowiedzieć sobie sam. Ale teraz nadszedł moment, na który czekaliście od początku filmu. Przed nami miejsce numer 1. I nie jest to największy kościół. Nie jest to również najsłynniejsza świątynia. A jednak właśnie ono od setek lat wywołuje największe emocje.
bo trudno znaleźć drugie takie miejsce w całej Polsce. Miejsce numer 1. Święta Góra Grabarka. Wyobraź sobie las. Nie ma tutaj ogromnych wież, nie ma złotych ołtarzy, nie ma monumentalnej architektury. Jest tylko cisza. A potem między drzewami zaczynasz dostrzegać krzyże. 1, 10, 100, 1000. I nagle orientujesz się, że są ich dosłownie tysiące. Stare, nowe, małe, ogromne, drewniane, metalowe. Każdy z nich został przyniesiony przez konkretnego człowieka. Każdy oznacza czyjąś historię, czyjąś modlitwę, czyjąś nadzieję. To właśnie dlatego Święta Góra Grabarka zajmuje pierwsze miejsce na naszej liście. Nie dlatego, że jest największa, nie dlatego, że jest najbogatsza, ale dlatego, że trudno znaleźć drugie miejsce o tak niezwykłej atmosferze. Historia zaczyna się na początku XVIII wieku. Podlasie pustoszy epidemia cholery. Ludzie umierają całymi rodzinami. Według miejscowej tradycji pewien człowiek miał usłyszeć we śnie, że ratunek znajduje się na pobliskim wzgórzu. Polecono mu wejść tam z drewnianym krzyżem i napić się wody ze znajdującego się u podnóża źródła. Wieść błyskawicznie rozeszła się po okolicy. Na wzgórze ruszyli mieszkańcy okolicznych wsi. Wielu z nich niosło własnoręcznie wykonane krzyże. Po zakończeniu epidemii nie zabrali ich z powrotem. Pozostawili je tutaj, na pamiątkę, na znak wdzięczności. Od tamtej chwili minęły ponad 3 stulecia, a ludzie nadal przychodzą, każdego roku. Niektórzy pokonują setki kilometrów pieszo, inni przyjeżdżają z zagranicy. Wszyscy robią dokładnie to samo. Przynoszą własny krzyż. Stawiają go między tysiącami innych. Modlą się i odchodzą. Dzisiaj znajduje się tutaj około 7000 krzyży, a ich liczba stale rośnie. Nie ma dwóch identycznych. Każdy niesie inną historię. Jedni proszą o zdrowie, inni o siłę. Jeszcze inni przychodzą po prostu podziękować. I właśnie to robi największe wrażenie. Nie bogactwo, nie architektura, tylko ludzie. Niektórzy odwiedzający mówią później, że nigdy wcześniej nie byli w miejscu, w którym cisza wydawała się aż tak głośna. Są też tacy, którzy twierdzą, że wystarczy kilka minut spaceru między krzyżami, aby poczuć coś, czego trudno opisać słowami. Czy to siła wiary? Wyjątkowa atmosfera? A może działa na nas sama świadomość historii tego miejsca? Każdy odpowie sobie inaczej. Jedno jest pewne. Grabarka nie przypomina żadnego innego sanktuarium w Polsce. I właśnie dlatego znalazła się na pierwszym miejscu naszego zestawienia. To już koniec naszej podróży. Dzisiaj odwiedziliśmy 8 niezwykłych kościołów i sanktuariów, które skrywają tajemnice, legendy i historie przekazywane z pokolenia na pokolenie. Niektóre z nich zostały częściowo wyjaśnione, inne do dziś pozostają zagadką. I być może właśnie dlatego fascynują nas tak bardzo. Bo największe sekrety historii nie zawsze znajdują się w zamkach czy pałacach. Czasami ukrywają się w miejscach, obok których przechodzimy zupełnie obojętnie. Teraz napiszcie w komentarzu, które z tych miejsc najbardziej Was zaskoczyło. A może odwiedziliście już któreś z nich i poznaliście historię, o której nie wspomnieliśmy w tym filmie. Chętnie przeczytam wszystkie komentarze. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał Sekrety Polski i koniecznie włączcie dzwoneczek. Przed nami kolejne niezwykłe miejsca, niewyjaśnione zagadki i historie, które wydarzyły się naprawdę. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia w następnym odcinku.